Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan keterlibatan insinyur nang tergabung dalam organisasi Persatuan Insinyur Indonesia wilayah Kalimantan Selatan belum dimanfaatkan secara maksimal dalam membangun daerah, lantaran hingga wayahini masih banyak tenaga mumpuni di berbagai bidang, namun kada termanfaatkan secara maksimal dalam pembangunan oleh pemerintah daerah di Kalimantan Selatan. Kelihatan ya bendera ya? Keterlibatan insinyur nang tergabung dalam organisasi Persatuan Insinyur Indonesia wilayah Kalimantan Selatan belum dimanfaatkan secara maksimal dalam membangun daerah, lantaran hingga wayah ini masih banyak tenaga mumpuni di berbagai bidang, namun kada termanfaatkan secara maksimal dalam pembangunan oleh pemerintah daerah di Kalimantan Selatan. Ketua Wilayah Persatuan Insinyur Indonesia Kalimantan Selatan, Profesor Doktor Insinyur Ismet Ahmad, M.Sc., IPM, usai menggelar musyawarah cabang Persatuan Insinyur Indonesia Banjarmasin, wayah ditakuni Prima TV, baisukan Sabtu 30 Oktober 2021, berharap insinyur nang tersebar di berbagai instansi pemerintah maupun swasta bisa meningkatkan keprofesiannya hingga dapat berperan aktif wan bisa menjamin kada akan terjadi komplain dari pemakai jasa mereka. Ismet Ahmad berharap keterlibatan insinyur dalam pembangunan daerah dapat ditingkatkan lagi agar turut memberikan sumbangsih pemikiran menuju kesejahteraan rakyat di Kalimantan Selatan. Menurut Ismet Ahmad, jumlah insinyur nang tergabung di Persatuan Insinyur Indonesia wilayah Kalimantan Selatan sebanyak 900 urang wan sudah memperoleh sertifikat profesi. Sehingga dalam menyongsong pindahnya ibu kota negara dari Jakarta ke Provinsi Kalimantan Timur, maka Persatuan Insinyur Indonesia Kalimantan Selatan telah menyiapkan insinyur nang kompetitif nang nantinya akan turut berkiprah bersama pemerintah daerah untuk mempersiapkan pembangunan di kedua provinsi. Nah, ini alhamdulillah kita sudah diberi pinjaman gedung ya. Sementara ini karena kita belum punya pinjaman gedung dari oleh pemerintah daerah. Ya, dengan adanya sekretariat yang sudah menetap ini, kita harapkan kegiatan kita bisa lebih baik, bisa berjalan lebih baik lagi. Untuk anggotanya sendiri, Prof, sampai saat ini ada berapa di Kalimantan Selatan? Kalau yang sudah pakai KTA berapa? 300-an ya, kan? 343. Kalsel ya? Se-Kalsel anu sekitar anu 900-an. 900-an. Oh, itu yang sudah punya kartu KTA lah, KTA. Tapi yang belum punya kartu anggota kan masih banyak. Iya. Nah, ini kita proses ya, supaya semuanya ini mempunyai kartu anggota. Dan kita harapkan juga semuanya nanti akan memperoleh, apa namanya, keprofesian, sertifikat profesi. Karena ini penting kalau dia mau berkiprah di berbagai bidang, terutama konsultan dan sebagainya atau pemborong dan lain sebagainya, itu harus ada sertifikat profesi untuk memberikan jaminan bahwa dia ini memang betul profesional. Jangan sampai misalnya yang belum profesional ikut mengerjakan sesuatu yang bisa nanti akan merugikan masyarakat atau merugikan diri dia sendiri. Sementara itu, Sekretaris Persatuan Insinyur Indonesia Kalimantan Selatan, Insinyur Hasan Husaini, mamadahakan kontribusi Persatuan Insinyur Indonesia sudah cukup banyak untuk pembangunan di banua, nang di antaranya sehabis banjir besar nang melanda banua pada pertengahan Januari lalu nang turut membantu pemerintah baik secara teknis maupun non-teknis. Indonesia Kalimantan Selatan ini terkait dengan pertama kemarin pasca banjir yang kemarin, kita banyak terlibat dalam hal baik membantu secara teknis maupun non-teknis. Nah, untuk IKN tadi kebetulan alhamdulillah saya terpilih sebagai team leader, Pak. Oh, team leader. Core team. Untuk IKN di Kalimantan Timur. Jadi kita walaupun di Kalsel tapi sebagai pintu gerbang kita diperlukan di sana. Alhamdulillah kontribusi kita sampai ke provinsi lain. Jadi team leader ini maksudnya apa nih, Pak? Team leader itu yang membawahi terkait dengan pelaksanaan jalan, jembatan dan termasuk juga longsor-longsor yang terjadi dan persiapan infrastruktur desain BID untuk IKN. Iya. Jadi kebetulan di sana kita diperlukan dan sebagai team leader di sana. Alhamdulillah gitu. Dan saat ini terus bekerja, Pak, ya? Iya, itu, Pak. Jadi infrastruktur yang direncanakan udah jalan, Pak. Udah jalan. Kita di sana udah jalan persiapan, walaupun memang ada kendala-kendala ini, tapi mereka sudah mempersiapkan hampir untuk persiapan DD dan feasibility study itu hampir sudah 80 persen. 80 persen. Oh, iya.